numer 8, walka sędziowana przez panią Urszulę Wassa. W narożniku niebieskim zapraszam do narożnika niebieskiego Sandra Kulpa, Silesian Cage Klub Katowice. Przywitajmy brawami Sandra Kulpa, Silesian Cage Klub Katowice. A do narożnika czerwonego wzywam Ania Kora. Anna Cora, Paco Team Katowice. Anna Cora, Paco Team Katowice. 58 kg, K1 Lules, walka 3 rundy, 2 minuty. Zawodniczki gotowe, sędziowie gotowi. Patrzmy. Za nami pierwsza runda. A więc
Ostatnie 40 sekund, to już będzie przeglądane. I to na tyle, jeżeli chodzi o ósmą walkę 58 kg KN Rules. Drodzy Państwo, w ostatniej walce amatorskiej, walka numer 8, 58 kg K1 Rules, zwycięża zawodniczka z narożnika czerwonego, Anna Cora. Podziękujmy brawami, bardzo piękna walka, tak jak dziewczyny piękne. Ania, kilka słów dla trenera, dla kibiców. Chciałem podziękować trenerowi za tą pracę, którą mi wkłada za kolejną szansę. Dziękujemy bardzo. Sandra, możesz, tym razem się nie udało. Zapraszamy i tym razem tu do ringu